Sonrodo hami. Akaparibammu. Nomor 8 grup Sitonong. Sitonong anak ini. Sitonong kompoi. Lahiran alam menyerang mahamu. Itu. Mga marap tulus cita-cita ni opukku si Joel. Dok dia opung borma juta dah. Adong hingot hatan si Joshua na mandok. Alayang guau dok dong asada buku. Ikon di bata Jehovah do oluan nami. Amin, amin. Alanya ha beneda ko si Joshua songoni. Di bereng bangsoi macam ragam parangena. Masih buat lomona. Alayang guhamu unang masih buat lomona hamu pungda. Harus satu jalan, satu arah. Asa gabe keluarga bahagia. Keluarga muna toka arina mangi udah pungda. Molo buruman jutak mungkin dang ditanda au. Apala meku kontam ma ndon sematua mon. Pahupukku maon. Berarti mar pahupu mau tu au do pungda. Oh, lopo. Jadi lasmaroham memulai keluargai asa keluarganya bahagia wa pungda. Ate Joel songoni madiho. Nunga sahap parmemon tujolum mulai sadarion. Parmemmu dongammu merbadai. Iya teh. Dongammu merbadai, dongammu tukar pikiran, jala dongammu satu nasau rumah tua. Iya tong. Jadi lasmaroham jakoma parmemon docon dirim. Unang marungut-ungut to, mulodong nahurang parangeni parmemon, una katahot tuhalak. Alai ajari denggan ido ruhut ni keluarga. Mulu tuhalak di hatahon hurang parangeni parumena daktar papungu be berarti songon napahabakon hapat tu angin dang tarpapungu be. Ya tu si hodon hodokoni. Mulu dung madi begi halak akahatani batu keluarga daktar cabuk bebe. Jadi ibe na main sayang giama. Isadatahi sadoluak kamu. Di nama muka parsari peon indo pahupukon asang giat marlasi rohamu tuaka ari namangihut. Atong balitang mapagabi ani natu mandahot itu doan. Arimu na magabi ala nunga tokat samu toktong mak doan. Sahat sulu sahat suburtean. Leleng mahamu mangulu. Satu hagabeon. Horas ma jalaga. Horas.